Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. iKaizer Chiefs ke baphulaphula abadlali abaphaa ko-5 ethe abachitha kule season. Uquka kuGustin Sireno, uquka phaa uTashreeq Morris, uquka phaa ke uHappy Mashiane, ukuquka phaa uGeorge Mahlow kunye noEden McCarthy othekena kwabe ke uyathengiswa. Kuvakala nale nkwenkwenyana kwa-Ashley du Plessis okubana ke nayo isendleleni ke elandelayo ebheka phaa kwiStellenbosch. Kodwa bakhona ke iKaizer Chiefs abadlali ethe yabe ke iyabafaka ngaphakathi abafana noThabo Molisane, abadlali ke abafana ke noRonaldo Lina, abadlali ke abafana ke noKhanyisa Mayo ethe yabe kuyamsayina ngokusesikweni njengoba bekade zengelowuni yamthatha ngokusesikweni iKaizer Chiefs. Ayikasayine emveni koko ke iKaizer Chiefs othi gango ke baphulaphuli ayikamemezi into yokubana ke izawufaka abani izawuthini. Sike seva ke oJessica Mutaonge sithi ke kukhulu okuzayo, abantu abaninzi fleke bayazi into yokubana kukhulu okuzayo kwiveki ezizayo. Inkulu into iKaizer Chiefs ezoyimemezela sazi ke ngoba sonke sibaze indlebe esijonge enkalweni into yokubana ke kuzawuvela ntoni. Uzothi ga ngoku isengobo badlali bathathu abasephaa ngaphakathi abatsha phaa eNaturena. Akekho mtsha kuKhanyisa Mayo ngoba bevele phaa ngaphakathi mtsha ngoba ke ngoku sengoweKaizer Chiefs ngokusesikweni kuqaleni ke ebeyengelowuni. Singene ke nakwaba bahambileyo Augustin Sireno, siyibonile ke imessage ebhalwa phaa yinkwenkwenyana encinci phaa uMfundo Vilakazi enxunguphele ekhathazekile ngokuhamba ke kwaAugustin Sireno. Sitsho kuMfundo Vilakazi uba ufunde lukhulu kuSireno ngokubakho kwakhe phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Khumbula le nto yokubana ke aba bantu bobabini uMfundo Vilakazi noSireno bebe-close kakhulu, bebevana. Laa nkwenkwenyana bemthanda uSireno, ndiyabona ke befikeleleka uSireno phaa kuMfundo Vilakazi, ebekholelwa kuMfundo Vilakazi uSireno. Xesha elininzi noba benza ama-videos kwi-social media basoke bebobabini. Yiyo laa nto laa nkwenkwenyana ethe yathi ke ifunde elikhulu phaa kuGustin Sireno. Ndlela ntle. Sinenjozo ukubana ke umfana omdala ke nethemba lokubana izinto zakhe zawukhanya apho yoqala khona ubomi phaa kwelaseDurban, kwiDurban City. George Mahlow kumfana omdala uzibandakanye ke nelaa qela ke leStellenbosch. Umfana omdala uthemba kangene phaa kumfana omdala. Happy Mashiane, izinto zakhe umfana omdala zikakhanya incakasana, asikaziva into yokubana ke izinto zakhe zikhanya kweliphini icala. Akukacaci into ke nguHappy Mashiane. Injalo ke baphulaphuli ke imeko ke yeqela leKaizer Chiefs. Ningangena ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.